Aleluya. E pacha le Devleski te avel pe tumende ande kado djes, sfintsol tumen o Del. Manglemas te shai chiden pe manush, te shai avas ande ek than. Aleluya. Sfintsol tumen o Del ande kado djes, ande kadia dimineatsi, benil tumen o Del. Shalom, mure phral kongodi Dian André. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Shalom, Persiano, sfintsol tumen o Del. David, Stevo, amare phral Valodia, o Manix, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. Sas amenge po ilo te sas angla Del kado djes, rudimasa, te prezentis ame angla Del o juvindo, te prezentis ame angla amperetsia le Devleski, te sas amen, amaro traio, amara familia, amaro djes, amare tsinoren, sfintsol tu o Del, Valodia, pacha le Devleski te avel pe tute. Gino, sfintsol tu o Del, muro phral. Aleluya. Manglemas tumendar te shai partajin ek data, te shai vulaven, te shai keren tailen ek data. Che kamas but te inkeras pe kado, ke kamas te rudis ame. Ke importanto si te na hasaras vremia. Importanto si te na mekas te nakhen kacha dimineatsi, kado chaso bi te na rudis ame. No chi dilerava tu but te partajis, te tailuis, ke nai kado o gindo, o gindo te si ke san katse, sfintsomos si. Te si ke san mansa, sfintsomos si. Te si ke thodam ame akana ande ek than, kai godi avesa, vai ando Francuzo, vai ando Niamtso, Spania, Anglia, Norvego, Shvedo, katar godi Italia, Belgica, kai godi avesa, vi inchale paia, sfintsol tu o Del. Importanto si te phanjuvas kai ek pachamos, te phanjuvas ando rudimos ande ek than. Aleluya. Na hasaras vremia. Aven prezentis ame angla Del. Manglemas okolo tutar, te shai akhares cha familia, te si pasha tute chi juvli, tu muri phe, te si cho mursh pasha tute, de mui pe leste, akhar che tsinoren, te si vushtiade, te si pominime, akhar le pasha tute, ai aven prezentis ame angla Del o juvindo. Sfintsol tumen o Del kongodi Avilian, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Janes che importanto si o rudimos la dimineatsiako. Janes che importanto si de dimineatsi te rodes e fatsa le Devleski. Na hasaras vremia. Na mekas o stres le djesesko, na mekas le ginduria le djeseske, phenav kadia, te len o than katar so trubul te avel pervo. O rudimos la dimineatsake. Ando anav le Kristosko mangav tu akana te sas ame angla Del. Te luvudisaras le Kristosko anav, te bararas le Devlesko anav. Che mishto si kana de dimineatsi. Aleluya. Shai preznais o anav le Kristosko. Shai phenes: muro Del, muro Rai, nais tuke. Adjes, muro Del, muro Rai, luvudime te avel cho anav, Jesus. Aleluya. Che mishto si kana rodes e fatsa le Devleski, ai si ma but phral kai dikhav katse, Toni, sfintsol tu o Del. Sa le phral Angelo, phralale, aven das ande soba le rudimaske, aven das ande kodo lieu secret, kai mothol pe ande Bibla, ando secret place. Kai mangel amendar o Del, o Kristo, te avas te garadjuvas. Ande cho kher si te parudjol vi atmosfera akana. Te vazdes akana che vas, te vazdes akana cho ilo angla Del o juvindo, te phanavesa che yakha, ai te phenesa: Devla, avav. Avav angla chi fatsa, avav angla tute. Avav, Devla, te rodav tu tut pervo ande kado djes. Ai sas kado djes ande che vas. Komensisar te adorisar, komensisar ta rode te maladjos le Devlesa. Aleluya. Ai janes sar avel pe angla Del, phenav tuke sar. Avec action de grâce, phenel e Bibla. Avec action de grâce, naisimasa ame trubul te avas. Ai di mansa akana. Tu jutis ma man, me jutiv tu tut, ai o Sfinto Duho jutil amen savoren. Pherel amaro ilo vorbi te anas karing amaro Del. Ai phenas: Devla, luvudime te avel cho anav, baro te avel cho anav ande kadia diminiatsi. Rodas chi fatsa, Devla, tu kai san baro, tu kai san juvindo, tu kai san birevo pe amaro traio. He, preznaisar ke chi san tu o Rai pe cho traio, chi sam ame o birevo pe amaro traio, vo si opral pa sa, vo si opral pa amare khera, vo si opral, vo si o shefo, vo si o birevo amare familiako, amare tsinorengo, vo phiravel ame, vo dirijil ame. Aleluia. Kanchi nai ande amaro traio kai o Del chi dikhel, kai nai komandime, kai nai phirado katar o Del o juvindo. Aleluia. Phen mansa amen te san mansa, phen aleluia te san mansa. De gloria le Devlesa ande kado jes. Ai larav akana sar ande cho kher, aleluia. Kotse kai avesa, kotse kai san, vi ando gav, ande chi matora, vi ande cho kher, cha familiasa. Komansil vareso te kerjol, astarel vareso te kerjol pe. O Sfinto Duho le Devlesko lel o kontrolo katar o tsan kai san. Parujol atmosfera kotse kai san, kerjol ek tsan pachako, kerjol ek tsan raduimasko, veseliako, vushorimasko. Kerjol kodo tsan akana kai san, kai jal taro pharimos, akana, ando anav le Kristosko. Aleluia. Janes sostar? Na ke ame sam spesial. Ertin ke phenav kadia. Numa ke vo lo lasho. Aleluia. Ai vo avel, vo avel kotse kai leske shave, leske shea roden les. Na ke me ai tu sam, ertin ke phenav kadia, na perel pharo kanikaske. Le mai godjaver, le mai harane, le mai, na. Numa ke vo lo lasho. Ai dikhel cho ilo, ai avel, ai avel, ai kado kamel. Ai ajes, ando anav le Kristosko, sar si akana phanade che akha, ai rujis tu mansa, rujisavo mansa, na ferdi ashun, rujisar, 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 de gloria le Devles. Kamav te dav tusa duma kai cho antari. Janes che importanto si te avel tu yek antari ande cho traio. Yek antari, amende phenel pe yek hotelo, yek antari, un autel, kai shai aves, aleluia, te anes cho sakrifiso ka Del. Kai aves te anes cho naisimos ka Del. Janes, e vorba le Devleski sikavel amenge ande but tsana, ando Purano Testamento, ke svako baro manush la Biblako, svako baro protagonisto, svako baro personajo manush la Biblako, janelas te vazdel pesko antari. Ai te dikhesa leski istoria, shoha chi kerjilo vareso bari buchi, de mai anglal sar te avel les ek antari. Musai sas o antari te avel, te shai ande leski istoria te kerjol bare bucha. Aleluia. O antari si ek buchi importanto, janes so znachil, so si e vorba antari? Yek tsan vucho. Yek platso vucho. O antari signifikil pe vorba grekisko, latinisko, sikavel e vorba le Devleski ke si yek sakrifiso. Vareso so anes, kai anes cho ilo, kai anes cho naisimos. Ajes kamav te phenav tuke ke but manush ani Bibla, o Noe jangla te vazdel ek antari ka Del o juvindo, janes kana? Kana anklisto avri anda parahodo. Janes so kerda pervo buchi? Vazda yek otelo, vazda yek antari naisimasko. Ai janes so? Plachaia le Devles. Janes so si e vorba antari? Yek platso, yek tsan, kai tu putres ek vudar le Kristoske, le Devleske te del andre, kai tu ai me anklas pe plai, ai kai o Del vulel pa plai te malajol tusa. Haleluya. Dikh che bari buchi si. Kames, muro phral, muri phe, te malajos le Devlesa. Kames, muro phral, muri phe, te malajos le Kristosa, me kamav ajes. Apo janes so trubul ame? Antari. Trubul te vazdas ek antari rujimasko. Haleluya. Janav ke si ame vremia te rujis ame ka kher le Devlesko, ka zido, ka khangeri. Ai kotse shai khangeri vazdas ek antari angla Del o juvindo. Ai anas le parfumuria, anas o luvudimos, anas o rujimos, vunian amende anas o sakrifiso, amari dosh te mangas irtimos. Ai o Del vulel, ai o Del kerel buchi. Numa kamav te phenav tuke. Janes savo si o mai importanto antari? Nai o antari la khangereako, kana phenav o tsan la khangereako. O mai importanto antari, janes savo si, muro phral, muri phei, tu kai dikhes ma, cho antari kai si tu khere. Akatse kamav te pushav tutar. Si tu antari khere ande cho kher? Si tu yek tsan kai jas te beshes, te anes parfumo, te anes sakrifiso ka Del o juvindo? Aleluya. O Abraham phenel e vorba le Devleski ando Genèse 12:1 ai 2 mai angle, ke akharda les o Del, ankalada les avri anda pesko narodo, katar peski familia. Ai phenel e vorba le Devleski ke areslo ande ek tsem kai o Del shinada les, kai phenela leske sogodi dikhena chi yakha, chi rosi, aleluya. Ai sikavava tuke yek tsan, yek placo kai shinadem che dadenge. Ai phenel e vorba le Devleski kadia: Me svintsova tu, aleluya. Kerava anda tute ek bari nasiona. Tu avesa ek haing svintsomasko varekaske. Mangav kotse te vazdes cho vas ai phen: Devla, kamav te avav ek haing svintsomaski mura familiake. Aleluya. Kamav te avav ek haing svintsomaski, aleluya, mure narodoske, kai godi mishkiva ma. Aleluya. Ai dikh so phenel. O Abraham kerda kadia sar phenda o Del, sar phenda leske o Del. Aleluya. Ai phenel e vorba le Devleski ke o Abraham vazda yek antari ando Sishem kana gelo. Aleluya. Ai vazda yek antari le Devleske. Ando Genesis 12:6. Ai phenel ke kotse o Del sikadilo ka Abraham. Ai phenda: Dava tu te avel tu but familia, dava tu postérité, phenel pe amende, ai dikh katse o divano, aleluya. Ai o Abraham vazda ek antari, kotse kai o Del sikadilo leske. Te si kai lares e prezensia le Devleski, muro phral, muri phei. Te si kai akana lares ke ane cho kher vareso avili ek pacha, yek svintsomos, aleluya, ane kadia diminiatsi. Phenel e vorba le Devleski ke dikh so kerda o Abraham, vazda ek antari naisimasko. Ke maladilo o Del lesa, aleluya. Mangav tu akana ando anav le Kristosko te vazdas kodo antari, ashun so phenel e vorba le Devleski. Iria bagara soro dogorose. Ando Jerusalem, janes so kerenar le dushmaia, pervo kana denas ando tsem, ashun mishto. Dikh che importanto antari. Chi rodenar kanchi kaver, sar te jan te peraven o antari le jidovongo, ashunes so phenav. Janas te peraven o antari le jidovongo. Sostar? Ke vi le dushmaia, ashun mishto so phenav. Janenas ke de pala antari kai vazdelas o narodo jidovo, kai vazdelas o Israel, aleluya, o Del sas lensa. O Del tholas lenge partia, aleluya. Ai janes so kerenas? Janas te peraven, janas te roden, te nishtin, te pharaven kodo antari. Ai kana godi janas te den muyal kodo antari, kana godi janas te peraven kodo antari, phenel e vorba le Devleski ke pharesas ka narodo jidovo, ka Israel. Numa ji pongodi sas vazdino o antari, aleluya. Ji pongodi sas o antari thodino pe purende, anzardo pe purende. Ji pongodi sas rudjimos, ji pongodi sas parfumure kai sas thodino, phral. Ji pongodi anena sakrifiso o jidovo, aleluya, o tsem nirilas. O foro nirilas, aleluya. Janes so kamela pervo te peravel o dushmano ane cho traio? O rudjimos. Cho antari kai vazdes, cho privé le Devlesa. Pushav tutar, de sodi vremia chi mai jas te rudjis tu ane chi soba? De sodi vremia chi mai jas te rudjis tu ane cho kher, te rodes e prezensia le Devleski? O, muro phral, chi dav tu sa duma pa vremia la khangereaki. Chi dav tu sa duma kana amburim san chidino le phralensa, le phiansa, ai thos tu te rudjis tu, muro phral. Me dav tu sa duma pa cho kher, pa cho privé, kana dikhes o Noé, kana dikhes o Moïse, kana dikhes o Gédéon, kana dikhes o Abraham, kana dikhes o Jacob, kana dikhes o Josué, but manush janenas te vazden pengo antari. Importanto sas, aleluya. Si tuke kadia kuchi, muro phral, te avel vazdino cho antari ande cho kher? Te avel ek antari thodino mashkar chi familia, aleluya. Si tuke kadia de kuchi te malajos le Devlesa, ai o Del tusa? Si tuke kadia de importanto, ashun mishto so phenav tuke, te thol tuke o Del partia? Te žutil tut o Del, te sfintsol tut o Del, te vazdel tut o Del, te niris pe če dušmaja, te niris pel buča kaj aven pe tute, pel barvalja, pel brišinda, pel talazorea kaj aven. Apo trubul te avel ke importanto te vazdes čo antari. Amurim kodo antari, muro phral, pharado lo. Amurim kodo antari, muro phral, muri phei, dino, mujal lo. Numa ando anav le Kristosko akharav tu akana ande zor le Duhoski. Ža. Ai pale čhide bah po bah, irja dagara soro dogorose. Pale ža, phen: Devla, kamav te vazdav palpale o antari, o than le rudžimasko muro. Ai ža tho bah po bah palpale. Ža čhide o bah, le ča familia. Ai phen: Aven čhidas palpale le bara, aven thas palpale o antari po than, aven ašaras o antari le Devlesko palpale, aven thas palpale ande amare familia o rudžimos, aven anas palpale prezensia le Devleski ande amaro kher, aven anas palpale o sfintsomos le Devlesko, aven te na mai durjuvas, da andre o dušmano, perada o antari, da andre o dušmano, ada mujal o antari, perada sa, numa ando anav le Kristosko, del tu o Del zor palpale te vazdes čo antari. Amborim dukha džilan, amborim nas tuke mišto, amborim či mai lardan, amborim da holi ane čo ilo, amborim da vareso godi ane čo ilo, vuricenia, amborim sas vareso godi, ai kodo antari pelo tele, da pe mujal. Numa ando anav le Kristosko na meka šans ka dušmano te čhorel amendar sose o mai kuči. So, e vriamia le rudžimaski. E vriamia kodia kaj ma ladžuvas le Devlesa. E vriamia kaj del amensa duma o Del ande amaro kher, maškar amari familia. E vriamia kaj kamel o Del te sfintsol ame, aleluia. Phanav če akha, muro phral. Ža vazde čo antari. Phen: Devla, avav. Ai kamav, Devla, palpale te vazdav bah po bah muro trajo le rudžimasko. Da de sar ame angle, le desiziona. Kamav, Devla, te avel ma palpale o trajo le rudžimasko. But džene rudžisame ke musai amenge. Vai daratar, vai ke pa religiona, ertin ma ke phenav kadia, ke Rom sam ai daras, musai amenge te rudžis, ai rudžis o rudžimos o romano. Amen, lašo lo, sfintsol o Del, benil o Del, o Del ašunel svako rudžimos. Numa akharav tu te vazdes ek antari katar e relasiona. Ek antari duhosko. Ek antari kaj alares sar del tusa duma o Del. Ek antari kaj alares ke prezensia le Devleski del ane čo kher. Ek antari kaj anel tuke o Del sfintsomos, kaj anel tuke o Del bah, ai inker mai but ašun ma, kaj zurarel tut o Del. Kaj del tu zor o Del te vazdes tu. Kaj del tu zor o Del te des opral pa but dželi, pa but situasioni, kaj tu čhides ano gor, kaj peres tele, kana godi avel kodia situasiona, kaj či daštis, kaj nai tu zor pe lende, trubul palpale te vazdes čo antari, trubul palpale te thos po than čo antari, kaštar te avel o Del, ai te resevil kodo so des les. Te arakhel o Del grasia. Te arakhel o Del angla peske jakha, te lel kodo so anes leske. Vazde le Kristosko anav. Kado si o mai importanto. Kana godi sas vazdino antari, ašun so, o narodo Izrael nirilas. O dušmano hasarelas. Dia po gor o dušmano ke e zor le židovongi nai lengo anav. Nai katar le von, vai če vica le von, vai če godžaver le von, vai če bahtale le von, vai so dilove si le von, so disunakai si le von. Nas koce zor, irja bagara soro dogorose. Lengi zor sas ke sas vazdino ek antari le Devleske. O Mozes phenel e vorba le Devleski ke vazda ek antari. Ai thoda leske anav. Ai but džene thode anava kal antari kaj vazde. Ai žanes savo anav thoda o Moiz? Aleluia, te sikavel ke nai anda leski zor, nai anda leski putiara, ke nai anda vica, ke nai anda narodo, ke nai anda židovo. Thoda anav kadia. O antari kaj bušol, o Del muro stiago. O Del kaj si muro stiago, o Del muri baniera. Aleluia. Sa koce reprezentil, si les ek stiago, ek drapo, ek baniera, kaj reprezentil leske cemes. Ai si kuloruria kaj značil vareso godi. O vunito, o zeleno, o parno, o loličoso, ai svako cem si les ek. Numa kamav te phenav tuke vareso, au nom puissant de Jésus, aleluia. Adžes na vazdas vica, ke či daral o dušmano, ertisar ma katar či vica. Na vazde anav, ke či daral o Del katar le anava. Na vazde e buchi manusheski, ke chi daral o dushmano katar le manush, chi daral katar e zor le dushmanoski, numa shun sostar daral. Kana si vazdino e baniera, aleluya. Kana si vazdino o drapo, o stiago le Devlesko, kai reprezentil e amperetsia le Devleski, atunchi o dushmano nashel ai daral. Ando anav le Kristosko, vazde akana, vazde akana kodia baniera, ando anav le Kristosko. Ai vazde kodo telo, vazde kodo antari le Devleske ando anav le Kristosko, aleluya. Aven luvudisaras le Kristosko anav, ai phenas: Amaro Del, amaro Rai, vazdas o antari. Vazdas, Devla, muro Del, tuke ane amare khera, Devla. Ajes kamav te phenav tuke vareso, janes ke tu san o templo le Sfintone Duhosko. Janes ke ande but templure manai antari. Ande but templure, ande but khangria manai antari. Manai sakrifiso kai del o manush, manai parfumo kai thol o manush, manai rujimata kai si ashunde. Kamav te phenav ke chi dav tu saduma pa than la khangriako, pa placo la khangriako, pa zido la khangriako. Numa dav tu saduma pala so phenel o 1 Korintiano 36. Aleluya. Kai phenel ke ame sam o templo le Sfintone Duhosko. Templo sam, numa kama andre ande amende, ane kodo templo kai san tu ai me, manai o antari vazdino, manai o antari thodino pe thaneste. Janes, ek templo bi antaresko phares. Ando anav le Kristosko, vazde palpale o antari. Amaro Del, amaro Rai, Sfinto Duho le Devlesko, mangav akana te jutis svako familia kai shunel ma, svako dad, svako dei, svako manush, ando anav le Kristosko. Kotse kai lo inchal le granici, ande l thema, ande sa Europa, ande sa Latin America, pe America e bari, kai godi avela, Devla muro Del. Ame sam, Devla, cho templo, ame sam chi khangeri. Devla, mangas te vazdas palpale tuke kado antari. Mangas, Devla, te thas palpale bah po bah, te anas tuke sakrifiso, te anas tuke parfumo luvudimasko, te anklel kodia sung ji tute opre, te puterdol cho cheri pe amende. Ando anav le Kristosko, muro phral, te puterdol o cheri pe chi familia. Akana, te puterdol o cheri pe cho traio, te puterdol o cheri pe cho jes, ando anav le Kristosko. Vazde luvudimos, de gloria le Kristos, ando anav le Kristosko. Nais tuke, Sfinto Duho, ke jutis ame. Aleluya. Aleluya. Ame sam o templo le Sfintone Duhosko, ame sam o templo le Devlesko, sar mothol 1 Korintiano 6. Ando anav le Kristosko. Na bister o antari. Na mek o antari te avel dino muyal, te avel pe shereste. Na mek cho antari. Ashun so phenav tuke. Mai bini mek sa okolo so si tutar, ai ja vazde cho antari. Ke kotsar avel cho sfintsomos, kotsar avel chi zor, kotsar avel e putiara dini, kotse si kai maladjos le Devlesa. Amaro Del, amaro Rai, aven thas kado jes ande le Devleske vast, ai phenas: Devla, sfintsov, Devla, kado jes, deklarisar. Vazde kodo antari, ai phen: Devla, kado jes akharav les sfintsomos. Kado jes akharav les benediktsiona. Kado jes akharav les putiara dini katar o cheri. Kado jes, Devla muro Del, akharav les sanktifikatsiona. Kado jes akharav les benediktsiona pe muro traio, pe muri anima, pe muro duho. Kado jes akharav les lashimos. Phen, aleluya. Kado jes akharav les kamimos. Kado jes akharav les yertimos ande chiro anav, Devla muro Del. Kado jes akharav les benediktsiona. Devla, kai godi jasa, kai godi avasa, benisar amaro paso, sfintsosar amaro paso. Kotse kai jasa, kai avasa, Devla muro Del, ando anav le Kristosko. Cho rat avel pe amende. Preznaiv cho sfinto kuchi rat pe muro kher, pe muri familia. Ando anav le Kristosko. Ai phen karia: Devla, trade ma kotse kai kames tu. Inger ma kotse kai kames tu. Devla, ker te das duma pa tute. Ker te aresas, Devla, te das duma pa chi amperetsia, Devla. Ajutisar ame, inger ame, Devla, kotse amburim kai si ke ek anima peradi, dukhadi. Mek te anas e vorba e juvindi, mek te anas maro, mek te anas pai ka amare phral, ka amare phea. Benisar amare themen, sfintsosar amare themen. Ai akana, muro phral, te kames, kotse kai san ane versavo them, phen: Devla, sfintsov muro them. Beni muro foro. Sfintsov, Devla muro Del, la kumpania, mure narodos, ando anav le Kristosko, Devla. Ai nais tuke, Devla. Nais tuke, Kristo, ke dulares amendar svako nasualimos, svako bibah, svako nasul ando anav le Kristosko. Ai akharav e pacha pe muro traio, phen. Akharav e pacha, o sfintsomos pe muro traio, pe muro kher, pe muri familia, ando anav le Kristosko. Ajutisar, Devla muro Del, na bistras sa amare nasualen, sako dukhado, svako familia peradi, rujisar, muro phral, rujisar ando anav le Kristosko. Rudžisar, vazde kodo antari, phen rudži ma andal manuš perade, dukhade, rudži ma andal nasvale, kaj godi avena, kaj godi si, Devla mro Del, ando anav le Kristosko. Nais tuke, mro Del. Aleluya. Ai savore phenas amen. Savore phenas amen. Dramosar amen mansa, aleluya. Phen me pačav. Aven pandž vas ka kodo pačamos, ai phen me pačav. Ramosar mansa, me pačav. Phen amen, aleluya. Nais tuke, mro Del, nais tuke, mro Rai. Užim alearas ame mai mišto, alearas ke prezencija le Devleski katse la, zurales, parudžil atmosfera, alearas pačana morilo. No ašel ma feri te phenav tumenge te svincol tumen o Del, kaj godi žana, kaj godi avena, tumen, tumare familien, tumare narodos, svincol o Del čo gindo. Moro phral, mori phe, varekasa dav duma. Paruvel o Del če gindoren. Varekasa dav duma. Či žanav kaj san, no ma del tusa duma o Del. Paruvel o Del čo gindo. Paruvel o Del če planore. Aleluya, ando anav le Kristosko. Le tu pala so phenel o Del. Ker so phenel tuke o Del, na durjo, na durjo. Na ker pe čiri, na ker pe čiro gindo. Phenav tuke, dukhađosa. Acađuvas. Numa vazde o antari te sikaves ke tu džines po Del. Aleluya. Vazde ek antari te sikaves ke čo stjago si o Kristo, o Del. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Svincol o Del savoren, benil o Del savoren, kaj godi avena, ai vi ka tumare khangeria, kaj žana konciles, kaj godi žana, kaj godi phirena, ando anav le Kristosko. Ai mangav e pača le Devleski vi anda amare phral anda Latin Amerika, anda Amerika e bari, ai vi kon si an Europa, kon musai leske khere te ašel ke pala kado nasvalimos, te durjarel o Del dur tutar, ai te firil o Del če kheres. Žanes, vi ek antari sas kaj phenel e vorba le Devleski ke kana sas vazdino, o Del lela sama pe lende. Ando anav le Kristosko, aven vazdas o antari, e zor si o rudžimos, o pačamos ando Del o žuvindo. E relaciona le Devlesa. Na bister, o antari si te malađol o Del tusa, ai tu lesa. Benil tumen o Del, ai pača le Devleski te avel pe tumende. Svincol tumen o Del. Amen. Aleluya. Milano, Persiano, Kik, svincol tu o Del. Natali, benil tu o Del. Amen. Sefora, svincol tu o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Amen. Amare pheja, amare phral, benil le o Del, kon godi si, svincol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumen. Amen. Aleluya. Benil tumen o Del. Mekav tumen Devlesa, ai mek ane kado džes te phiravel ame o Svinto Duho le Devlesko. Aleluya. Ai na dara. Ke vi o, ai geto pe kača vorba, ke poilo la mange. O Abraham vazda ek duto antari, phenel e vorba le Devleski, kana anklisto pe plaj peske šavesa le Izakosa. Ai žanes e istoria. O Del dikhlja, ai o Del kerdja te avel so trubul te del sakrifiso Abraham. Ai thoda anav ka kodo antari, ka kodoja plaj. Sikađilo leske o Del, ai thoda anav. Ai phena kadea, Jehovah Jireh. O Del kaj purvail, o Del kaj aznil mange, kaj del ma so trubul ma, kaj dikhel de ma anglal so man trubul. Kamav te phenav tuke, moro phral, mori phe. Ai dav duma ka amare manuš. Na dara khanči, ke o Del pherel čo kher, ai ča familia, anda maro, anda paj, na dara ke či mankaila tu khanči, ke o psalmisto phenel 23: O Del si moro pastuho, ai man či brakuila ma khanči. Aleluya. Na dara khanči, ke o Del žanel so trubul tu, žanel so trubul te aznil ča familia, ai o Del žutil tu pe so godi. Aleluya. Ma kana, kana vazdas ek antari. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Phenel e vorba le Devleski ando Exod: servina ma man, ai me svincova tumaro paj, tumaro maro, ai durjarava tumendar svako fialo nasvalimos. Ando anav le Kristosko. Benil tumen o Del, naispisaras tumenge kaj bešlan amensa, e pača le Devleski te avel pe tumende, paš 160, 170 dženes amas, benil tumen o Del ande kado džes. Amen.